Allillanchu wayqikuna panaykuna imaynallan tukuy sunquywan Qusqu llaqtamanta pacha napaykuykichis sapankaykichista. Qheswa simi hamut'ana kurasuntru wasimanta pacha kay napaykuyta chaskirichis wayqikuna panaykuna. Imarayku hayk'arayku kunan p'unchaymi Perú suyu llaqtanchikpi yuyarishanchis llapan rimayninchiskunaq p'unchayninta. Sapa watanmi kayta yuyarinchis, ima p'unchaypi? 27 aymuray killapin kayta raymicharinchis. Kay hinata wayqikuna panaykuna, ichucha mana mamayuq, ichucha mana taytayuq, pin chaykunata mana takiranchu wayqikuna panaykuna? Wasi masiyay rikch'ari, wasi masiyay sayari. Chaytapis riki wayqikuna panaykuna manachu. Ichaqa tukuynapaqtaq kaychata takiramusaykichis. Ay sisaschay, sisaschay, chirimuyapa sisaschay. Ay sisaschay, sisaschay, chirimuyapa sisaschay. Amaña masta sisaychu, noqa hinataq waqawaq. Amaña masta sisaychu, noqa hinataq waqawaq. Chaynatan wayqichaykuna panachaykuna qheswa siminchistaqa tukuy sonqonchiswan wayllukunanchis, rimananchis, yuyanchananchis, qhelqananchis ima wayqikuna panaykuna. Noqawanqa huk watakama.